Lagu Makin Sari Makin Benci kala ngangkatka nama siku penyanyi ti berasal datai ari menua Bakang. Udah betaun ngetanka diri empu dalam industri muzik Dayak. Pengingat manis enggau payu seruran dikenang selalu. Semua nya deka dibai kami ke kita semina dalam channel Nyerungkai Cerita. Hai semua, aku Jessica Remayo. gitu. Okay, hai semua. Uh, uh, sebedau Jess kini nyebutnya ngemanjai kagi uh, nama utai ke dibincang atau ke, ke dicerita ke Jess dalam uh, video tu. Uh, Jess ke meri terima kasih ngagai uh, channel Nyerungkai Cerita. Okay, laban udah meri uh, peluang tu ngagai Jess kena Jess uh, kini nyebutnya Meri info terbaru tauka perkembangan terbaru ari Jess ungkup bala bala peminat-peminat Jess ba luar din peminat gitu ada ke? Okey ungkup sida ti selalu follow Jess, sida ti ka ngelala Jess enggau lebih uh, semak gila and then sida ti ka nemu uh, perkembangan terbaru Jess. Okey. Uh, sebedau nya ingat Bagi yang menonton, anang dah ingat kita subscribe channel Nyerungkai Cerita, okey? Tekan subscribe, ah, tekan like, tekan share ngambil mayu lagi orang meda nya kita share mayu orang nemu channelnya tadi dan sida akan subscribe. Tekan like, dan nya tekan tombol locengnya. Ah, ngambil kita nemu tiap kali sida uh, pihak Nyerungkai Cerita tu update uh, ba channel sida ya kita udah bisi kena nyebutnya bisi notification uh, dianjung ke kita so kita akan mula nama update terbaru sida ya okey so uh, Datuk Jessica um, terima kasih sekali lagi lah ngagai uh, channel yang bukan cerita so kita start sekarang okay, sebenarnya sebenarnya juga uh, ngagai bala kita ti benung musim PKP tu um, stay at home duduk berumah Anang ngelanggar utai ke udah dipadah perintah laban nya untuk kebaikan kitai semua. Ngambi ke kitai tadi enda eh, jauh ari jauh ari tekena penyakit berampit nya lah COVID-19 bagi uh, ngagai kita ke udah nemu lah semua orang nemu eh, keni bahaya penyakit nya. Jadi ngagai bala kita di luar din stay at home anang mindah dulu. Ila udah lengis utai tu, udah habis, udah gerai semua. Utai nya tadi nya udah makin kurang, okey. Kita boleh menjalani hidup kita seperti biasa. Okey, ke diatu kita terpaksa terpaksa dulu out, ha, stay ba rumah dulu, duduk dan diam ba rumah. So just pun sentiasa besampi ke pemaik bala kita semua, ngarap ke kita sama bela bisi pengering, kita diberi pengering, uh, diberi Tuhan pengering dalam kita menjalani hidup musim PKP tu. Udah nya kitai diberi pengering mega mengharungi hidup ke penuh keni nyebut tu cabaran memerangi penyakit bejangkit nya nyadi ngarap bala kita semua meri kerjasama terum kelebih agi ngagai bara perintah menua kitai lah ngambi ke sida iya ulih nyelesai ke masalah penyakit bejangkit tu enggau jampat. Uh, utai nya ukai di tangan sida iya aja tapi di tangan kitai semua. So kitai rakyat Malaysia fight COVID-19. Stay at home. Don't go anywhere, okay? Jaga kebersihan. Ha, mesti jaga pembersih diri. Jaga pengerai kita mega, okay? Ha, kena banyak mesti bersih lah. Bersih tu tadi nyer, uh, nyengkaum cara kena baka cara kita akan agak jaga pengerai mega. Okay, tanpa melengahkan masa. Jom kita terus ngau segmen uh, untuk uh, kena banyak un- untuk konten dalam channel Nyerungkai Cerita. Satu tu kak nanya uh, kena banyak perkembangan terbaru Jess and then kak nanya nama uh, kena banyak nama ti ketemu kita buat Jess. Okay. So tanya ke satu hari ni asal penatai Jess. Okay, asal Jess. Okay, mayu orang confused, okay? Uh, laban Orang kalau meda Jess buat pakat, kalau meda Jess buat betung, eh, kalau meda Jess buat tangu, buat serikai, why? Why of the because? okay. Uh, pertama, asal indai Jess pakan. Pakan Lemujan. So hai orang Pakan, asai ku orang Pakan nemu lah dini Lemujan tu masuk jalai Wak. Uh, tapi bukan ba Wak lah tapi uh, masuk jalai ka pergi Wak and then apa uh, area ai Lemujan lah. Uh, okay, asal apa aja orang Rimbas tapi laban apa aja dah ngentap pendiau diri ya bisi rumah ba Betung ya udah ngintap pendiau diri ba Betung so enti orang nanya Apai di asal ni uh, Betung. Dia sakai nyebut Betung lah. Uh, so enti nitih ke asal enda sigi Rimbas. Tapi ia dah ngintap pendiau diri ba Betung so dia sakai madah ba Betung. So apai orang Betung, indai orang Pakan gitu. Okay. Nama hal Jess bisi ba Mintangu. Ah, ting. Ah, semua orang pelik. Ting tong. Ah, okay. Jess ba Mintangu laban Jess nitih ke husband Jess, nitih ke laki Jess. Jess dah belaki, jadi Jess nguai ke laki Jess ke Mintangu laban iya orang Mintangu gitu. Uh, so semua dah faham ah? Okey. Tanya ti kedua. Nama pengawa ke bukai kelimpah hari nyadi pemerindang? Nama agi suri rumah je lah jaga anak. Ah. Okey, Jess nadai pengawa bukai uh, kelimpah hari belagu. Uh, enti ndak belagu Jess memang berumah lah jadi suri rumah tangga gitu. So Jess nadai pengawa bukai kelimpah hari belagu gitu. Okey, tanya ti ketiga, ari taun kemaya Jessica Remaya berengkah enggau dunya pemerindang? Okey, Jess akan ngira iya ari Keterubah Jess nyingkang dalam dunya pemerindang. Ukai keterubah album keluar, Jess akan ngira hari keterubah rubah Jess masuk studio ngadu rakaman semua. Start semua hari 2012. Ah. Okay, Jess start berkecimpung dalam dunia pemerindang 2012. Kira lah berapa tahun dah. Dia tu 2020 lah. 7 tahun lah. Hampir 8. Hampir 8 tahun. Apa dah berasa. Nyukur 10 tahun yo. Ah. Berapa tahun gi tinggal 10 tahun? Eh berapa tahun gi nyukur 10 tahun kan? Okay, so start dari 2012. Just kena nyebutnya berengkah nyingkang dalam dunia pemerindang. Okey, tanya ti keempat, dalam kandang beberapa taun ti udah nyadi pemerindang bisi kini penginat manis enggau pait ti udah kala diasai sepemanjai merindang mensia mayuh. Mayuh, pait manis semua bisi. Ha, enti bisi pait, bisi lah manis ya gitu. Okey. Kenangan pait lah dulu. Okey, kenangan pait adalah apabila kena tempias gosip yang nentu nyamai kati ngasuh tusut runding. Ha, kala lah. Tapi just sengkah tepi je lah utai nya. Ha, nerima jaku enda manah laban kan lah biasa kitai dalam dunya pemenang tu enda semua orang suka. Ah. Enda semua ke orang benci. Ah, ya balance lah. Ah. Tapi apabila dia nerima jaku ari orang ke macam dia nak nemu hidup dia tapi dia pandai-pandai je ah, ngagak cerita. Ah, nya lah kenangan pahit. Tapi kita engkah tepi je lah ah, ambilnya jadi satu positive vibe. Walaupun sebenar pedis hati dininga tapi It's okay lah, iya nak nemu. Iya nak nemu penghidup dia begini. So, kita, kita ingkah tisi je. Okey, kenangan manis ni adalah bertemu ngau kelala ngau mayuh orang, mayuh jenis bangsa. Ha, okey, semina ngau bangsa kita Dayak aja. Eh, bangsa kita Iban aja. Mayuh bangsa Dayak dalam Sarawak tu mayuh bangsa, mayuh budaya sebenarnya. Indah dunia kita Sarawak tu sebenarnya. Menua kita Sarawak tu sangat-sangat best. Ha, jadi nya lah kenangan manis ya. Mayuh utai dipelajar sekumbang Jess uh, selalu travelling kin kia merindang bala orang uh, merindang mensia mayuh. Udah nya tadi uh, betemu enggau uh, kini nyebutnya um, okey okey betemu uh, belajar mayuh perkara lah. Ari Jess kusung suba langsung nak nemu besida pun nak nemu. Ha besida bermakeup. Udah nya just ulih belajar utai ke nya diatu nyo nemu agi lah bebanding suba. Mayuh benda-benda baru yang just belajar lah. So hidup enggau pandangan just semakin luas laban ke selalu travelling kin kia merindang bala orang, merindang mensia mayuh. So mayuh utai dipelajar, mayuh budaya yang just belajar, mayuh uh, orang yang just kelala budaya yang just kenali uh, bangsa yang just kenali. So kita yang belajar mayuh perkara lah. So nya lah kenangan manis ya tadi. And then uh, kena nyebutnya nya lah uh, nya lah kenangan manis ya. Belajar mayuh perkara. Okay. So tanya tik kelima rasa ya. Okay, kelima lagu ti keterubah ya ngangkat ke nama Jessica Raya. Of course, Makin Sari Makin Benci enggau Aya Gerobi. Lagu bukai ngangkat ga tapi Jess cuma nyebut yang keterubah ya ngangkat ke nama Jess lah. Ngangkat ke nama Jessica Raya nya. Makin Sari Makin Benci enggau Aya Gerobi. Terima kasih ngagai pencipta lirik enggau penyerta lagu nya. Iya nya Jesly Mama Bajang enggau Matthews Mama Bajang. Terima kasih tuan. Terima kasih ngagai seduai adik udah meri Jess lagu ti cukup manah. Udah nya mega ngagai Cikgu Oliver udah meri Jess lagu rancak nya Aya Gerobi. Udah ngaga ke Jess lagu ti cukup kira sentiasa nyadi peminta bala peminat lah enti Jess merindang. So terima kasih enggau semua penulis lirik dia lah. Enggau lagu-lagu ti bukai mega. Okay, terima kasih. Tapi Nya lah keterubah-rubah lagu yang ngangkat ke Jess. Tapi lagu bukai nya Jess pun suka. Terima kasih ngai pencipta-pencipta lirik yang udah ngaga lagu Jess. Kena lah disebut ditu lah. Okey. Udah nya, udah nya tanya ti ke-6 rasa ya. Nama perkembangan terbaru ari Jessica Remaya? Sekali ke bisi ngeluar ke album baru ti ka datai tauka single terbaru? Ah, soalan yang bagus. Okey, perkembangan terbaru ari Jess iya nya ya Jess sepatut ya lah taun tu lah dah dah kira dah plan ka ngeluar ke album uh, tapi keni nyebut nya laban penanggul uh, tu tadi penanggul penyakit berampit tu siti uh, dunya sebedau nya Jess betubuh bisi taun nya kemari ka nembu tapi Jess benung sarat betubuh bisi. Ah, dah nya just nyo beranak, nyo bepantang dulu ke tadi. Dah nya bedau lama udah bepantang, dah habis pantang nyo ga keni nyebut nya nyo bisi penyakit berampit COVID-19 nya ga nuntung menua kitai. Nyadi utai nya tadi tegendala. Tapi album udah dalam proses sebenarnya tinggal ke ngadu video klip aja gi. Ah, so, sabar nganti ngagai bala peminat je sebab luar din. Ngarap ke bala kita sabar nganti lah. Okay, lagu dah siap semua. Single Baka pansut ga uh, bisi beberapa single terbaru je sudah pansut terutama ya uh, lagu nya lah yang udah pansut suba ianya terus terang. Ah lagu terus terang. Terus terang gitu. Okey lagu lagu terus terang udah pansut agi bisi single-single bukai bakal dipansutkan lah so sabar nganti ngagai bala peminat je suak luadin lah. Okey, tanya ti ke-7. Oh, yang penudi. Tanya ti penudi tu. Pesan nuju semua peminat Jessica Maya ti selalu nyukung pejalai Jess dalam industri pemerindang. Okey. Okey, pesan Jess hanya Jess terubah ya kak meri terima kasih amat amat terima kasih ti pesan ngagai bala kita ti seruran nyukung Jess Ari suba terubah-rubah Jess nyadi penyanyi sampai diatu. Terima kasih amat kita. Semina Tuhan aja ulih malas pemanah kita nya. Malas ke kena nyebutnya kesukung kita ngagai Jess ngelama tu. Ari Jess bedau entu dikelala sampai Jess udah beketu. So semuanya adalah hari kita. Terima kasih laban kita selalu nyukung Jess, meri Jess positive vibe, meri Jess kata-kata semangat yang membantu, membina Jess. Terutama ya dalam dunia pemerindang tu. Terima kasih semua ya. Udahnya ngagai follow-follow Jess, terima kasih laban selalu follow pasal Jess. Adanya kat nemu pasal Jess. Jess tetap terus ngarap ke ya ke mana hari kita terap terus ngarap ke sukung hari kita, okey? Ukai ukai ngarap hanya nak tu aja lah. Sentiasa ngarap ke sukung hari kita. Nadai sukung kita, siapa lah Jess dalam dunia pemerindang tu. Terima kasih sekali lagi ngau tetap minta sukung hari kita, okey? So sama-sama nyukung Jess, nyukung bala artis kita Dayak ke bukai mega, okey? Cara kita nyukung simple aja. Ukai semina kita minat, ukai semina kita meri positive vibe aja ngagai sida ya, ukai semina kita meri kata-kata semangat sida ya. Enti sida ngeluar ke album, enti kami ngeluar ke album, pastikan beli yang original, okey? Anang beli cetak rompak, please. Just betul-betul merayu ngagai bala kita. Anang sekali-kali beli VCD cetak rompak, beli yang original, okey? Sama-sama nyukung artis kita Dayak, nyukung company kita di menua Sarawak tu, company industri muzik lah terutama ya. Lak ke makin berkembang lagi industri muzik kita Iban, ulih lagi tikas ke tinggi lagi gitu. Nanti. Kitai bisi kita meri sukung kami pulai ke untung ngagai kami and then untung nya tadi pulai ngagai menua kitai Sarawak ngagai industri muzik kitai terutama iya. Ha gitu. So kitai mayuh agi untung, mayuh agi pemaik, pemanah, mayuh agi utai ke ulih diberi maksud iya tadi baka kami tugas merindang kan so mayuh agi um, utai kena kami merindang bala kita. Kenya secanggih agi utai kena kami merindang bala kita. So kita pun terperindang gitu. So kita sama-sama bela nyukung pangan diri lah. Ada nya pesan ke siti dak agi ianya okey terutama musim PKP tu sekali lagi Jess madah minta kita stay at home ba rumah nitih ke jaku perintah patuhi arahan perintah dulu lah. Sementara nya kitai sama-sama bela ngeringka ati diri besabar dulu au. Sabar dulu. Terutama ngagai sida ti gaji hari lah kan nya putus pengawa laban penusah penyakit berampit tu just besampi ke bala kita nyaup kita dalam sampi ngarap ke Tuhan meri berkat ngagai kita ngarap ke Tuhan ngering ke semangat kita ngarap ke Tuhan meri semua utai nya mujur magang ba kita taja iya susah tang Mesti bisi penyelesaian yang diberi iya. Diberi ngagai iya. Taja kitai dalam masalah, ngarap ke Tuhan sama meri penyelesaian ngagai kitai. So sama bela nyaga pemeresi diri, nyaga pengerai diri, nyaga diri kitai enggau manah dalam musim PKP tu, dalam masa kitai memerangi penyakit COVID-19 tu. So sama-sama kitai berjuang memerangi penyakit COVID-19 tu. Nyadi nya aja ari aku Jessica Remaya. Terima kasih ngagai channel Nyerungkai Cerita. Jangan lupa subscribe, like, share enggau tuka tekan tombol loceng. Okay? Thank you so much channel Nyerungkai Cerita. Salam saya ari Jessica Remaya. Salam rindu, salam cinta gitu. Bye. Meri besai terima kasih sekali lagi nuju Jessica Remaya laban udah ngelimpangka diri begulai enggau kitai dalam channel Nyerungkai Cherita. Dikena kitai nutup segmen kitai keterubah dalam Nyerungkai Cherita, terima meh lagu ti kala ngangkatka nama Jessica Remaya Makin Sari Makin Benci. Ingat anang enda ingat subscribe channel Nyerungkai Cherita, like, share and comment. Terima kasih.